sini media dasana hambai te joto hasteni lokorono hambai te especially mo sini mandai nagar pulin puni joto bangsani takute busone belaike hambai tini bake second day sini bije michil claiming oro koplaying mani salno bangso liner bage oro tini duski kai not pulin pur duita bisi miluyor tini kaisa tamoto bije michil khajagi tamo aba haite ko tini bobo thayo khajagi tamo tini ka pulang kataingo tabuk ares para ruprai noksirai tinta bisi mili aro kaisa khlaiya abo aro pai phaiya pai mani jago tabo jagabo duski hatiga na ono duski bisi bai not pulin pur bisi oro miluyor boron ke khai tamo next takise tongko abo kai mili malang hati dukha podrai sa podrai dukha tini titi edisi election je budu pai lukorokno abuno koiner musungo khancha keplaing kha tiprasa keplaing kha te buskani salo bubagra keplaing mani sate bubagra phanman kha te bubagrani bisitino sini tiprasa lukoromi hamkrai phanyani bukhak thangi dongkha aboni bagai tai bisi jora nanglak o jora wang abono koinai sing asuk ke thungjak phemani yaglo tini sing 75 years ti pore tini tiprasa thangchangkha tini sing সমগ্র sini ti pora jini jata sing huno agini dino jago sing pahar jar ক্ষমতা bini jago phaini sanjak mani asal tini asuk tini pore sing man khaje kaisa laibuma sing siman kawbai ekmatro sini bubagrani jare ti tiprasa thangchang mani jare tini o jora angbono koinani musungo tai kisisa sini jora tongko sini man thai soktai abo sing tebo tong thagnai apro tini to sing edisio sing second time sing khaitong fiaba obol slide tebo sini achievement kotok tongko ai achievement ni bagai sing jotto no ang koinai sing thancha tongna nangnai nor lukhana thancha tongmani bisingte lukurok tamoto achievement khaito bubagra je sunom thanchang nin chamani obo aino nang mane nangklai play obo ekdom siniti prasani bagai nangkuk tomon joro sini bubagra suno thanchani message sabaike tini oboni buthai sing mani tongo tai angkha khlayo tai agami 17 mas ni pore sini tebo kaisa kotor achievement tongka achievement sing maya sak পর্যন্ত sing joto lukurok sing sudo o sini 16 mandai nagar pulin pur sini সমগ্র joto tiprasana ang koinai je sini bubagrano sing phanma hikeno marlainai tini o tini bije machine bisiti ka komnang ko sana mucho BJP saw borok saka 28 saman borno to ang abon sana mucho je tini borok ang apurbo saka obo to just bor muni emang tongone hesi boro hoyto naini manu muktang nia phano bor sani manu piaba tini nukhaji tini je tiprasaro no je borok tini thokoli malia rangbai pai malia tini borok ja sike kubangma sikri sokrok khlaiya amo bai ta tiprasar ro kono khlai malia kaje BJP party kha jumla party BJP party kha tatal thokai party lukorabo seman kya lukorona nang je sakpano rangbai paina nasidi tai jibono tiprasaro tai rangbai tai phaljakliya so kaje na BJP party nang je sak chini bubagra thngnai nang asur tola kalaina hesi tini sing norok no uchit chikar kha tini tripurani tiprasaro chikon sa party ni hinjanai ro tini je matam no world ni largest party joto je research party no sing tabuk tiprasaro se tabuk ju to rakabuno karai taitamo sanamu jingchi batai tamo sanamu jingchi BJP ro tabu ekmatro tabu bor noga sugoi kotok skori mane tam khaine mu bor khaima kaichi bor nasuk bor laismai changkha abono karai te kono autorna